Okay. It's okay, Sister Mel. Go ahead, Sister Grace. Ako sa. I'd like to call on, di na ko masabot na ko si Sister Mel. Masabot na tayo. Masabot na. The community, ato na yung community is off lang please imong camera, mic, sis Mel. This community is a community of sinners. Kitang tanan, di ba? But look us, kitang tanan, kung gitawag ta sa Ginoo na unsa ta. All I can say, gikan ni Sister Elsie, ni Sister Mel, ni Sister Malo karon nga first time gi-lead og worship. Nobody could say that this is the first time. Why? Because you allow the Holy Spirit, Thank you, Holy to Spirit. take over and Thank take you, Holy control. Spirit. I'd like to hear a word from our head servant, Holy please. Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Si Malo may third karon mo from the anointed Sister Elsie, Sister Melanie, then si Malo. All I could say, you could give Sister Malo 3 gold medals for it. Minus the controversy and all those things, she deserved it. But I know, ganina pa, it was flowing from her to the connections, credit also of the music ministry. It was flawless, everything flowed. The guidance of the Holy Spirit was there. So Sister Malu allowed herself to be used. Thank you, Lord. May imagine ako sa kakulba niya ganina or how many days pa nakatug baka ni what. But you said you have seen all, kitang tanan nakakita. I'll just encourage you after the prayer meeting si GC na to, di man taka suratanan no, you leave a message for her. Not for her, nga madako yang but just for us to give honor and gratitude nga, hey, there's someone here nga pwede di ay kung tawagon pa, we allow ourselves to be used by the Holy Spirit, by God. This is our fruit. This is not all about our spirituality, our religiosity, but on how us making ourselves available magpagamit ta niya. And in fact, we have a stronger connection and relationships sa atong Ginoo. Amen. Sir Malu, amen. Congratulations. Amen. Lord. Thank Amen, you. Lord. Thank you kaayo sa atong head servant. Salamat kayo. And I know si Sister Grace mo ni open si hand, please. Wala siya kay doubt yun kay Wilin at Luz kay ano mo anjud ka na. Si ma siya bangay prayer good. Every time mag-iyo na siya na mag-serve daw siya and everything anak ko. Pag sure na mga ikaw mag-prayer. You yourself is the prayer baya. Ikaw nang kuan, ikaw maganda nagdala sa mga katong. Amiga man jud ko na siya kay no niya magkita man jud ni ana and everything mo feel jud ako good. Okay na ko mag-usap to nasa heart ni Wilin and everything and then ang ihang pang-lead karon tay dili jud first time dai kato jud karon na feel jud ako kung kamala po daghan kita gipangulo ko and everything. I always pray for you. Thank you for reading today. I'm crying kay kamala ko sa kanang feeling ba and I always feel it. Wala na nato ginaingon do kadi ako magkuigsuon nga babae ko But if I have a friend good or kanang close friend, kailan din ako si Janet and everything, pero hindi ko na ginaampo. And then, karon feel ako si Willie na nag-ampo sa ato at tanan. Gahila ko kay nga, nakarelate ko itong last song. Na-feel tayo na ko, presensya sa Ginoo. Dili ka first time na you can actually lead every day. As you're leading me and kami si kabilang hani sa presence sa Ginoo siya man mag-remind sa among magsimba jud karon ginatid ko na. Thank you for that one sa imong pag-lead karon dahil dili siya first time. Dili siya, it feels like priority na ka pray karap itong priority ka lead sa mga prayers. And I always remember that I'm always praying for you, for your family, and for every one of us. Men, salamat kaayo. Anyone else? Si Sister Connie, do you have any vision, Sister Con? Napawani? Go ahead, adi ka tingog? Way tingog mo gawas. Okay ra na. Way mo tingog mo gawas. Okay. Brothers and sisters, mauna ni ang atong community.
just lately lang gyud mga last month lang ni siya nga grabe kay ang movement sa Holy Spirit. Mo respond lang gyud ni. Klaro kay nga mauna tawagan ni, istoryahin ni, ingnan ni. And then kay bawo gyud mi pag istorya ni, pagtawag ni Malu, ningon siya, di ko sa what not worthy, then who is? Walay worthy na tong tanan. Ang nakanindot lang nato sa atong community kay guidance man god and sharing sa 20 years na mong experience nga walay nak-guide, coaching ra ni among gihatag. Ang 20 years gi coach lag 2 hours maximum, and then we allow the Holy Spirit. Mao nay giingon na mo gibalik-balik yun, we do not train. It's the Holy Spirit who is going to train you, to move you, and use you. And we did witness it tonight. Ibaw kung si Eva, tingog ko na ba kung siya mo ikasulti bang? Diha, nakaabot pa mag-yugas worship ni Malo. Siya mo ikasulti. Tingog ko na bang? Makatingog. Very good kayo, no? Makahilak man sa talot. Mao lagi, mao gyud na sa kanang nakaila niya, di lagi ka makaila. Basta magpagamit lang ta sa Ginoo, walay lain kana ra gyud. When our head servant or the elders mutawag ninyo, and then mailhan man na mo, we know kung kinsay tawagon. Ang katong tawagon sa Ginoo, ang di angay, di gusto, dili worthy, dili kon kana mao nay gustong tawagon sa Ginoo. Pero katong mo presentar, no applicant. Kaning community there's no application form kung kinsay gusto mo serve. Ang mo serve, idiktar. Klaro kay sa elders nga kani siya andam na, kani siya mao na. Dili andam kay because nga mao na, andam na to say yes. Bahala na ka Lord sa giingon na ni Malu sa pag-serve. And then kudos to the music ministry, si Brad Melvin ug ang music si Joanne, si Dorothy ug si Elsa. Grabe ka sync. Mura mo nagpractice og kanang dugay na bitaw kaayo, mura mo kanang mura bag si Maluba dili pa first time. Mura mo dugay na kaayong connected. Mao na nakandahi kun we're totally dependent on the Holy Spirit. So let us proceed with the pre-gospel song. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. May gabi once again, I'd like to share my screen so that kitang tanan magdungan o basa sa atong gospel. Nanay makita? Natin. Okay. May gabi once again, ang atong gospel karon the 19th Sunday of Ordinary Time, Year 2, Cycle B, is taken from the Gospel of John, chapter 6, 41 to 51. The body of Christ, the bread of life. Sumpay ra gani, tulo na ni kasimana, ikatulo na ni katong feeding of the 5,000, and then last week the bread of life. Ya karon gisumpay na pud, sumpay yung pag yun siya next week. Nganong gi-emphasize gyud maayo sa Catholic Church kay importante kaayo ang pagsabot unsa ang bread of life. Mura naman ko nagpaminaw na ito kanang kalawat lang, kapanda na siya. No, it's not. So, tonight, we ask the guidance of the Holy Spirit to reveal to us unsay meaning sa gospel karong gabi na. The Lord be with you. And with your spirit. And with your spirit. The gospel according to Saint John. Glory to you, O Lord. Okay, kitang tanan, magdungan o basa. Then the Jews began to complain about him because he said, I am the bread that came down from heaven. They were saying,
Is not this Jesus, the son of Joseph, whose father and mother we know? How can he now say, I have come down from heaven? Jesus answered them, do not complain among yourselves. No one can come to me unless drawn by the Father who sent me. And I will raise that person up on the last day. It is written in the prophets, and they shall all be taught by God. Everyone who has heard and learned from the Father comes to me. Not that anyone has seen the Father, except the one who is from God. He has seen the Father. Very truly I tell you, whoever believes has eternal life. I am the bread of life. Your ancestors ate the manna in the wilderness, and they died. This is the bread that comes down from heaven, so that no one may eat of it and not die. I am the living bread that come down from heaven. Whoever eats this bread and will live forever. And the bread that I will give for the life of the world is my flesh. The Gospel of our Lord Jesus Christ. Praise to you, Praise Lord. to the Lord Jesus Christ. Okay. Ato sa ning sabton og una sa panahon ni Jesus, ha, 'di ba? 2 weeks ago, the feeding of the 5,000. Last week is the bread of life nga siya. Kani sumpay gyud ni siya. Right after that verse last week, sumpay gyud siya. Kung atong balansihon, sugod ni siya sa Last Supper nga nag-institute siya sa Holy Eucharist. And then karon, iya nagyong gisulti in front of a lot of people. Ug imo silang sabton in ani ni. Naghuwa sila sa Messiah, di ba? And then they're expecting the Messiah to be the king. And now here comes si Jesus nga kung baga ba silingan na nila, parintira nila, kaila sila sa ni Mama Mary, kaila sila ni Saint Joseph, and then miingon sila, I am the bread of life. Kung ilang mo sila sabton at that time, masabot gyud sila. Kinsa man ni ngano mingnani naman ni siya? Nganong siya mamingon, di ba mauna siya, mauna. But on the other hand, kung naka-witness na ka sa kadaghan sa milagro sa 5,000 nga gifeed, sa nagipang-ayo nga perting daghana, mo ponder sa jud ka, oy, kung abli mo kasing-kasing, tingali, siya nagwidi ang Messiah, but tungod sa ka-stubborn, sa ilahang kasing-kasing, mauni nahitabo. Ang kagahi sa atong kasing-kasing mo'y makapadagma nato over the unique claim of Christ to be the living bread, the claim to be the only source of spiritual life. Imagine na siya. Kung napatay ka ng kagahi ba, nanugod taon, manumutay na na. So unsa may consequences aning atong pagka-stubborn ani niya. Ang nakanindot ang consequence gud ani is dili ta ka experience unsa di ay ang meaning sa living bread. Unsa nga siya na ba ay source sa spiritual life for our eternal life. Ug ato ning sabton atong gospel karon gibahin ning katulo. Nindot kaayom nga igsuon. 41-43, the stubborn hearts breed grumbling mouths. Di ba? Nagbagulbol sila. Di ba? Nganong ingon man na siya nga siya ang bread of life. Di ba? Anak man na siya ni Joseph. Di ba? Kuan man na siya. Unsa may mahitabo? Wa na. Nagreklamo na. Despite ana, ang second part sa gospel, giandam ni Jesus ang kasing-kasing aron mag-breed, aron mo pasanay sa saving faith. Mao na siya sa 44-47. And then sa last part, sa 48-51, ingon na gud siyang, I am the living bread. The heavenly bread that breeds spiritual life. Ato ning tagsa-tagsaon mga igsuon. Una, stubborn hearts breed grumbling mouths. Ato ning balansihon, ang kaning pagka self-righteous bitaw nato, kada bitaw di na lang ta mo abli bitaw nga ni breed og spiritual, mo breed gyud ni siya og spiritual blindness. Di na siya kaning mga kanang first two, mao gyud ni
depiction yun o sa spiritual self-righteousness. Wa na, di na, mabuta, di na dyan kakakuan, kaya wa na, ikaw na may sakto, wa, sayop na silang tanan. And then, ang tungod kay familiar ka, di ba, si anak na siya ni Mary, di ba, iyang papa si Joseph, wa na. Tungod kay familiarity, wa, ni breed na siya content, ni mo na siya gi-condemn. So, wa na, imo na siya giusgahan. So, wa na comprehension for spiritual relationship. Ang grabe gyud kaning last nga icon, ang grumbling breeds rebuke. Once mo grumble na ka, wa na, imo na yung gipalayo ang gracias Ginoo, imo na gipalayo tagsa-tagsa. Ato ning tagsa, atong tagsa-tagsaon, unsa application sa atong panahon karon. Karon ha, self-righteousness breeds spiritual blindness. Di ba? Kadaghan na mahitabo nato nga di na tumapugan nga takal lang tagyawit sa itong baba nya ang atong overthinking is the biggest cause of unhappiness. Now I want you to have a kanang reflection bitaw na agi klaro kayong application aning kaning tanan karon nang hitabo sa Pilipinas karon all over the media, the social media, the Facebook, the Instagram and everything. Unsa kani siyang self-righteousness nga nagpakuyanap sa spiritual blindness nga nahitabo sa atong Pilipinas karon. What do you think it is? Anyone, tingog lang mo. Pwerte good. Tanan social media, tanang radyo, TV, tanan, way lang istoryahan, kanira gyud. Si Yolo. Yes. Correct. Nga naman. Ha? Pagkadaog yun ni Yulo, imagine gold, di ba? Last man di wa man. Di. So, pagtanaw yun ako, my God, ang iyang giyawit una. Thank you, Lord. Salamat. Grabe. Ang tibuok Pilipinas nag-celebrate, nag-gaan sa gold, the first gold. Wa niya damha nga ni perform siya sa katong na pong unsay nga na bolt ni daog na pud. Pag matuog naman ako ato alas 12 na dong nanadong nanadaog na dagdag ni tanaw jud ko nga naman na overjoyed ko knowing na 7 years old nag-start pa siya after 14 years na kuha niya ang gold. Pag ikaduha niya pagtan-og yun ako unsay ang kamot inani iyan ni sa Ginoo ni what happened? Self-righteousness breeds spiritual blindness. Ang parents, ang mama, whatever, kung tinuod manggaling na siya, watak habaw unsa na siya, bottom line. Instead of celebrating the goodness of the Lord, nga grabe kaayo ang honor, ang pride nga gihatag natong sa country. One person having two gold medals in my God, grabe na kaayo. 14 years niyang gitrabahuan. Whatever problems, ang girlfriend, whatsoever, ilahan na dapat atong i-celebrate ang victory sa Ginoo through Yulo nga gigamit siya anak. Nanangon sa manta. Mo nang if you can speak good, better remain silent. Overthinking kay mauna, shut up. Ang tanan nakisawsaw. Ang tanan nay opinion, ang tanan problema sa pamilya gisibya sa tibuok. Asa naman ta? Kasi diferensya na to sa una nga nag-grumble. Mao ni siya si Jesus, mao ni mo. Why diferensya gyud, di ba? Mao ni siya si Yulo, niya iyang mama, iyang nana, iyang pamilya, iyang nani, unsa? Wa na. Self-righteousness breeds spiritual blindness. Ikaduha. Ang nahitabo ako gining mao rin ako kanang murag kumbaga atong ma-relate na to implication gibatanan. Familiar kayo. Ingon mo gud yang mama, ingon ang girlfriend, ingon ba mao na nagunsa man ta nag-collect tag basura. Nahimo na tang katawanan instead of my God. Sorry, I have to be blunt. I have to be bold. I have to be instead unta ba ang glory sa Ginoo unta karon mo ayo mo patigbabaw basura ang nanggawa sa FB wa na di na jud ko ganan mabasa or whatever nagpresko nag-usap pa na what for
I'm not condemning anyone. No, I'm just saying and stating the fact kun familiarity naggani ang atong hisgutan, wa na mo condemn gyud ka. So walay comprehension sa spiritual relationship. Just like natong utok, kung dili nato pugngan og ato ning i-connect sa atong dila, mugawas gyud sa atong baba ang kahugaw sa atong kasing-kasing. Mo nang kaning community ha, bold jud ko makainani kay ngano kay ako gikan ko diha. Mo nang dili mo makaingon nga wa ko kaagi ana, kanang tanan akong gisulti, ako nang giawit, ako nang gibuhat sa una. At least karon hinay-hinay nang nangawa kay tagaan ako grasya sa Ginoo nga dili na mao. Manang importante kaayo nga abli lang gyud ta. Just like ni Sister Malu, ni Sister Elsie, ug ni Sister Melanie, sa music og natong tanan nga gusto mo abli, maminaw sa pulong sa Dios, makadungog ra gyud ta mga igsuon. Tiwasan, grumbling, bridge, rebuke. Di ba? Tinuod man kanang kinsa mga sexy dihang mga tagpila na ka milyon-milyon man na, pero mga sa Ginoo mga kanan wa gyud. Ang mga gipangsulot na to mga tagpila na nga branded pero ang utok koy suod atong suod sa atong utok basura. Kaya sige lang tagtan-aw sa mata sa kalibutan. Wala ta ni gawas ni transcend nga ang atong makit-an ang spiritual realm unta dili ang worldly realm, which is mo nay nahitabo karon. Grumbling breeds rebuke. Mo nay nahitabo sa kong kinabuhi, dugay na as I have shared it to you a lot of times. Karon ako na ginang rebuke ang grumbling so that ang faith, ang gratefulness mo breed sa akong kinabuhi, which I am doing it right now. The opposite of it. In which, sige tagyaw-yaw, tanaw na, pila ka million, 60 million, mauna, anya, and then what? Ang atong gi-celebrate, ang honor, the honor of the Philippines to have the first 2 gold medals by one person, na pag duha ka bronze. Kumbaga ba nag-improve na, niya focus na sa pila ka milyon, na pa dito sa kondo, tribid ko na pay ko mauna nakalimot away madana to ana mga igsoon bisag usa ka dako wa na bilin si kamatayan ni Ingo, sorry walay milyones kanang imong gold medal wa na ang gi-celebrate unta dapat nato ang glory. We the Catholic country should celebrate and give glory to God sa giingon ni Yolo ba wa jud na iyang ba jud God katong second gold medal niya. Wala ko ang katong kay nitan-aw jud ko, I want to have a look kung unsay iyang ana man gud mailhan nimo ang kasing-kasing kanang kanabitaw kanang sa caught off guard ka, spontaneous, exactly. Di wa man to siya ang artista, ana man gud iyang kamot, tudlo man jud God ang tanan sa Ginoo. Bottom line, my brothers and sisters, stop grumbling. Ayaw kong sunda. I admired Malu. I admired Melanie. I admired Elsie. Nagipangtawag sa Ginoo, wa daghang langas. Di man ko worthy sis, di man ko worthy ma'am, di man ko worthy. Kitang tanan way worthy. But they said yes. Ikaduha, grumbling. Mote, tinuod man gito, mo na. Ang second part sa gospel, give andam sa Ginoo ang kasing-kasing aron mo breed og saving faith. Unsa may pasabot aning saving faith nga naanatay kun tawgon ta na ay effectivity in calling and drawing towards God. Na ay effectivity sa atong teaching, sa atong pagsangyaw, sa atong pagpanulti. Na ang atong pag-reveal, ang unique messenger, ang mediator na to hibaw ta nga si Jesus gyud na siya. Ya, ang effective nga saving faith tungod kay nagtuo ta that Jesus Christ is the living bread, the bread of life. Ug ato ning tagsa-tagsaon mga igsoon. Now, parents, tingog sa tanang parents dire. I think tanan man tingali except ni Dorothy. Am I correct? Parents, please, tingog. Yes, amen, whatever. Tanan nga parents. Please. Amen. Okay. Amen. So kitang tanan.
na dili day tanan na may naman nga dili, but 99% I get this image from our head servant. Nag-post siya yung nanay kay tungod akong yulo lagi. Reparenting your inner child. Reparent yourself to heal your childhood wounds and break free from generational trauma. Kung imo ning tan-awon mga igsoon kaning kinababuan nga bunga kunuhay sa kahoy, mo ni ang grandfather, grandmother. Ikaduha, mo ni ang father, ang mother. Mo ni ang children, yung anak na po children. Kung dili ni nato i-reparent, mapasa-pasa gyud tanan mo ng generational trauma, hangtod gindi ko na siya maputol. Unsa may pasabot mga igsoon, kitang tanan na ay mga childhood memories nga dapat natong i-heal nga karon ba, okay, I'd like to share you. Sa una nagkagabi kon libre na ano panhapon wa naman, so mananaw mig TV na wa naman among choices mga senior, gamay na lang kay choice gyud about life, about inspiration, about faith, mao na siya. Ikadugayan ko ang nasa YouTube naka-atol may bagta ng MMK. Kita na ko na to. Oh my God, ang MMK, grabe ka. Muro kag di ka tuo nga nang hitabo na sa mga parents nga muunay og guba, muunay og baligya, muunay og rape. My God. Buto kag sa di mga igsuon, mananaw mi ikakwan lami gyud sus lami kulata lami gyud kwan, but ang nakanindot ang ending ba walay ang tanan all happy ending gyud. Forgiveness, mauna, may nakasa na grabe gyud. Unsa may hinungdan, at the end maka-realize ko nga kitang tanan kinahanglan inner healing. Parents, kung kita naapata karon tan-awa akong cursor, napata karon sa atong child kay wa ta nahuman kay gi-abuse ta, kay gikulata tas tong papa, kay atong mama ang baba grabe kaayo mao na, so wa tay makuan ang atong ihatag po sa atong anak, mao gyapon wa ta nahimong mama, wa ta nahimong papa kay tungod ang atong pagbata wa nahuman. So unsa may buhaton? Parental calling. Brothers and sisters, parents, mothers and fathers, reparent your inner child so that your childhood experiences don't drive your relationship with your children. As I've shared you a lot of times. Ang nakanindot ang aning community ha, kay nanabay nag-una mi, ma-share na mo ninyo mga young parents nga napay mga gagmayng bata. Oh, I'm so happy nga maka-share mi ninyo ani nga gagmay pa yung mga bata, and then you still have the time to reparent your inner child aron ta maayo aron ang atong pagdasa atong mga anak the way na that God should want it to be a parent, not a wounded child nga nahimong mama, nga nahimong papa. Ikaduha, effective teaching. Ngano mang effective ka in teaching tungod sa atong nanghitabo, di ba? Kung sawayon ta sa una kanisus mao gini nahitabo na ko, ay maenala ko na ko sa ikasulti, don't build prison of yourself whose bars are people's opinions. Mao gini sa una. Umingon ka, wa na hangtod na priso na ka nga di nakakuha na hangtod ay mong future nagmayo tungod kay you're still living in the past. O magpadayon ta ani mga igsoon, dili ta makabuhi o dili ta mo desire nga makabuhi. Take note, listen. If you do not desire nga maayo ka, if you do not desire nga maayo ka sa imong wounded memories sa imong past, ug di ka mo desire nga maayo ka so that you will become a mother and a father to your children nga mahimong saktong anak, then why mahitabo nimo? It's your choice. Why mahitabo, why mahimo ang Ginoo kung di ka mo desire mga igsoon. Og di ka mo desire, magpadayon jud ka nga kiko-kikoon kas mga tao, kiko-kikoon kas kwarta, kiko-kikoon kas sa past experiences. Wa kay mahimo kay you allowed it. Instead of cutting it off, you allowed it. That's why mauni mahitabo nato mga igsoon. Kung dili ta maayo sa atong past experiences,
Ang di lang ka kahibaw nga ang imong lola mo ini anak nimo wa ka nahuman, ang ikaw nga mama karon wala ka nahuman, imong gipasa sa imong anak karon, ang imong anak nahimong violente, nahimo nang that's why daghan ang mga namusil dito sa Amerika gipangpatay kon, it's because of it. Nothing more, nothing less. Bold kung musulti anay kay we have been handling inner healing for the past mila ka may years. Ang root cause, inner child. Mo na ang teaching sa atong past experiences, grabe ka-effective mga igsuon. That's why the third and the unique messenger, ang revealer, ang mediator nato, Jesus Christ, the living bread. Nga ang atong lola maingog useless, ang atong mama maingog worthless, kita karon nga naa ta nag-attend sa prayer meeting every week, online prayer meeting, kaning bar mao na ni si Jesus, the unique messenger, the revealer, the mediator nga may muhil sa atong past, ang dili na nato mapasa sa atong mga anak. Mo inspire na ta, mo say na ta, mo guide na ta, mo coach na ta aron siya mamahimong maayong nga anak. Aron makaingon ta, Lord, mission accomplished ko sa pag-guide sa imuhang anak nga ako nga imong gipiyalan, being the mother or the father here on earth. It should stop from you, father and mother. It should stop from you. Ayaw himuang basurahan ang inyong mga anak kay dili na sa nila. Walay sala ang mga anak, ato silang amumahon, dili na sa nila nga ang atong mama o papa sa una maayo atong naagian niya, atong gipasa nila. It's not their fault. Parents, please. Ganong nangugat jud kog ani kay ang sa kalibutan karon sa nanggawa sa nahitabo ni Yulo, it reveals asa ta dapita karon mga ginikanan nga entitled, inahan nga entitled, amahan nga entitled. Only few are really functioning as mother, really functioning as father. Unsa may function sa mother ug father, mo guide sa children. Dili mo guba, dili mo pasa sa worthless, dili mo pasa sa useless. It stops from you. With Jesus, with the bread of life, it stops from you, father and mother. That's why, kung naayo na ka, importante na nannagyog kay ka ng saving faith. Sa una, katuwa pa ka maayo, inigkuan problema, wala na. No problema, dahil ka patay, wala. But tungod kay nakarealize ka, yes, problema akong mama. Yes, problema ang akong nagian. Yes, problema, but naay Ginoo nga muayo nako, sumungita jud kag paagi aron ka mubuwak. Bear fruit, bear flower wherever you are planted. Bisag asa pa ka. Kung gusto gyud mong mabuhi ka kay naay Ginoo nga mo guide nimo. We cannot force someone to hear a message they are not ready to receive. But we must never underestimate, paminaw, the power of planting a seed. That's what we're doing here every Saturday. We are always planting a seed. Remember that. We're not condemning you. We're not convincing you. We are just planting a seed. Ikatulo, heavenly bread breeds spiritual life. So, unsa may pasabot, anak? Pag-identify sa bread of life, which is Jesus. Ang superiority sa bread of life, unsa may pasabot, anak, nga Jesus mismo, He Himself, the bread of life, is beyond. Siya go'y labaw sa tanan. Why nailaing makalabaw pa niya? Unsa may connection between the resurrection and atonement, ato ning discuss mga igsoon. Kung ang heavenly bread naana sa atong kasing-kasing, naana sa atong kinabuhi, mo breed yun na siya spiritual life. Mangita jud ka og pulong sa Dios, mangita jud ka nga makasabot ka, ngano di man ko kasabot, ngano kayo di pa man andam. Pero kung andam na ka, mangita ka, hinay-hinayan kung nag-ablis Ginoo, hinay-hinay hutod, maodo ay ni, maodo itong na inato, maodo na. That is the will of God in our life. Una,
identification. Doon saon na nato pag-identify sa bread of life. Kani, nganong, paghita yun ako aning image, grabe yun ako kay ngon, Lord, grabe ha yun mo, Lord, oy. Mao yun eh. Mao gini akong pangutana. Unsa may kay kanang gospel sa John, lisod, kay na, sabto na ko, di ko kasabot. Unsa nang bread of life, di ko kasabot. Pagkita na ko anang message, kani, mao gini akong journey. Kanang yun kanang, unsa man na. And then the Holy Spirit will inspire me nga mao din history nga gikan na ni Jesus nga sa Catholic Church ni Saint Peter nga mao na aron inibasa nato sa Bible hangtod internalize nimo nga ang Holy Eucharist, ang kalawat ba, it's not bread per se, it's really the bread of life. Nga kung makadawat ka na niya, dili mabuhi ang imong lawas, ang imong kalag, maoy ma-enlighten. So, unsaon man nga paagi mga igsuon, maoy mahitabo kung you realize that Jesus is the bread of life. Spiritual conversion. Makahibaw gyud ka, as human as we are, grabe ta kahugaw, grabe ta, sige lang tag kanang budlay, sige lang tag fight for atong panginabuhi sa kusap, grabe gyud. But when we understand what is the bread of life, that Jesus is the bread of life and God is pure and He is peace, mausab imong kinabuhi mga igsuon. Makasabot na ka nga inigdawat nimo sa Holy Communion. That is not bread. That is Jesus. You are receiving through the bread of life for your spiritual life. Muna mga igsuon, karon inigkalawat nato niya. Hinaot unta nga kana bitong nanatay reverence, nanatay, it's beyond reverence. It's, I don't know the exact word. Kanang inigdawat bitaw nato mura tag kanang imudyong gi sapnay si Jesus, and then when you intake it, the bread of life, ni imudyong gi-visualize nga ang unod na ni Jesus nga naa sa imong nisud sa imong kalawasan, nga nihatag nimo nourishment sa imong spirituality, then you can understand that the body of Christ is the bread of life. Dili lang bitaw kay ang lawas ni Kristo, amen, ito, lakaw na ka, luhod na, moral gwa. Treasure it. Talk to that. That's Jesus Himself. Swerte kay ta mga igsuon nga kitang Catholics, grabe ka solemn ang atong pag-consecrate sa Holy Eucharist. Naka-attend mi og kasal nga kanang born again bitaw. Wa gyud, why solemnity? So, ang bino, ang kuan ina not like the Catholic Church, grabe ka solemn. Truly the Catholic Church is the Church of Christ. Siya gyud kika ni Jesus nga ni Saint Peter, mao nang grabe ka solemn. Unta kita makarealize ta unsa ta ka blessed, unsa ta ka pinili sa Ginoo nga ug makasabot lang ta unsa na ang bread of life. Siya na mismo mga igsuon inigkalawa unta nato. Di lang bitaw kay amen. Guman wa lang luhod inabot dito lingkod wa after 1 minute wa pa gani na digest nato, na ingest nato, wa nagatabi na ta, nag-cellphone na no. This time atong kalawat na to na siya na magluhod ta, you close your eyes and then imo visualize na si Jesus na Himself convicting you, paghatag na siya nimo nga mausab according to His will, and truly enough mausab gyud ta mga igsuon. Just like Mother Teresa, I love this quote, the biggest disease today is not leprosy, is not COVID, is not whatever saningan anak karon kanang impaha, impax, monkeypox, dili tuberculosis, but rather the feeling of being unwanted. Kitang tanan in one way or another have felt being unwanted, have felt being rejected, have felt being whatever. Ang worst pa kay ang atong parents mo ay magbuhat anak mo na pinaka-worst na sa mama o papa mo na pinaka-worst na atong mabuhat anak. Nganong isog kay ko anak kay nabiktima nako siya ni
luckily enough by the grace of God na corrected ko sa Ginoo at the age of 4 pa siya ni. I'm so blessed. I'm so blessed. That's why mga igsuon, the superiority of the bread of life maunay ipasabot ang pagka-Diyos noon dili makita sa pagsigig luhod o pagsigig balik-balik sa balay alampuanan. Makita kini una sa tanan diha sa atong mahigugmaong pag-amuma sa usag-usa. That is the meaning of the superiority of the bread of life. Kung ato nang ma-ingest, ato madawat that the Holy Eucharist, the bread of life, is Jesus Himself, then we can be the answer of those who have been hurting, of those, the greatest disease, the disease of the entire world population of how many billions, the feeling of being unwanted. You will become the answer when you have the bread of life, Jesus Christ, in your heart and in your life, mga igsoon. So may connection between resurrection and atonement, di ba? Kitang tanan in one way or another, murag mo agi gyud ta nga katong gikanta ni Sister Malu ganina nga when you're down, you just come to me because my yoke is easy. Kitang tanan ni agi ani, murag kag gibusdakan, wa nay ugma, kay puro na lang wa na. But unsa giingon Jesus, come to me and I will give you rest. Maogo na mahitabo sa kanta ni Sister Malo ganina, ingon nimo come to me and then you will yield and go to Jesus. Tanan nimong worries mabroken, tanan nimong gapos mabreak, tanan and you can hear and see the Holy Spirit enlightening you, awakening you, and you can know that the Father will tell you that I have sent you the Son to save you. The Holy Spirit will point you to Jesus. Mauna mga igsoon. Once i-point sa Holy Spirit, then inigbasa na to sa gospel, inig-share na to sa gospel, ang atong ma-share, ang atong experiences kay makasabot na tag unsa di ay meaning. Mauni meaning ani, paminaw kay kitang tanan makugang gyud ta ani. It is not our job to convert people. It is not our job to save people. It is not our job to convict people. It is not our job to convince people. Unsa man atong job di ay? It is our job to tell people. Just share your experience. Sabi to tinisulti na ko ganina nga di pa man jud ko maka-convince. Ma'am, di na magkumakakuan, di man pa rin ang uban makakakuan na daraan tubag. The converting, the saving, the convicting, and the convincing is the work of the Holy Spirit. Ang atong trabaho is just to tell, share. Once makahibaw na taan yung mga igsoon, they will never get frustrated nga nung watay gahom, nga nung watay epekto sa pagsulten sa tao, nga nung wa mangyapon tayo sa kitag balik-balik na istorya, wa mangyapon ni epekto, nga nung di mangyapon ta. It's because it is the work of the Holy Spirit. But when the Holy Spirit will use you to tell the people with power, then your word, your sharing has power. It's not because you have power, it's because you have the Holy Spirit to tell you, to convert, to save, to convict, and convince, not you, the Holy Spirit. Ato nang hinumduman mga igsoon. Aron why bisag usa nato diri nga mudako ang ulo kay trabaho na sa Espiritu Santo sa gabalik-balik na sa atong worship leader ganina ni Sister Malu, sa atong moderator nga ang Holy Spirit na mao nagkuan, perting hilak sa atong moderator kay gi-convict siya sa Holy Spirit. Mao na siya proof. Atong first time nga worship leader nga gigamit sa Holy Spirit, naka-convict, naka-touch o naka-move sa atong moderator nga grabing hilak niya. Mao na ipasabot. This community is truly dependent on the Holy Spirit. That's why, my brothers and sisters,
Ang kinagrabihang away sa atong kinabuhi, ikaw o ikaw ra gyud gyapon, ako o ako. The goodness in me and the bad in me will always fight. It's forever. It's all up to us kinsa itong paminawon. If you have the Holy Spirit, of course, imo ginanggubon ang bad. If grabe ang imong bad, lumos ang Holy Spirit. But if you are just yielding to the Holy Spirit, slowly, little by little, mag-anam yung katarong o kalimpyo ang atong kinabuhi. That's why, my brothers and sisters, I really love this analogy. Kani, nangita jud ko ang image bitang nga usa lang uta ka grain for me man good for me. Our life here on earth is just a grain of sand compared to the sun of all the desert on earth. Just like our life here on earth is just a drop of water in the ocean compared to the ocean which represents the eternal life. O makahibaw ta na mga igsuon. Atong kinabuhi dire sayon, kita ray naglisod-lisod gyud. Kita ray galisod-lisod. Ang gihatag sa Ginoo ay John 10:10, I'll give you life and have it abundantly. Kita lang mao nagpa lisod-lisod gyud mga igsoon. Kita. Kay we think we can, but we can't. That's why, brothers and sisters, I do pray that the power of the Holy Spirit will convict you, will convince you, will inspire you, will awaken you, will enlighten you that Jesus Christ, the bread of life, may strengthen us, my brothers and sisters. That's why in the Holy Eucharist, unta, inigsimba na to og mapuhon, mausab atong pananaw. Di na, kung makasabot kag unsa na ang Eucharist na si Jesus na himself, di nimo makitaan ang pari, di nimo makitaan ang mga surikbot na nasa imong paligid, sa imong tapat. You focus on the Mass and you can see Jesus. It's not the priest. It's Jesus himself. The body of Christ, the bread of life, the living God. I know tagsa na lang ninyo karon maka hinumdum aning kanta. Kami amo gining kanta during 70s, 80s and 90s. I received the living God. Communion song ni siya. Grabe kanindot niya. Gi-remind ko sa Ginoo last week pag simba na mo online kayo amni kasimba kay lapok man lisod man naubon kay delikado may slide ni. Gikanta ni sa among simbahan na online kanang Catholic Church sa Washington DC. Pagkanta gyud ani, my God, kanindot sa meaning. I receive the living God and my heart is full of joy. Imagine, ang kalawat mismo, the bread of life, the living God, atong gidawat. And Jesus said, I am the bread sent to you from God Most High. Take and eat, and you will live. You need never fear to die. Mao na ang iyang promise. That is His words. And He said, I am the vine, far from whom no life can grow. If you join yourself to me, a rich harvest you will know. Brothers and sisters, let us pray. Let us close our eyes and let us pray. Lord Jesus, thank you for giving us the grace to deliver your message and to give us the grace to understand that you are the living God. You are the bread of life. You are our bread that give us spiritual nourishment that we will never die. Give us the grace to accept, to understand deeply the meaning of your sacrifice, your ultimate sacrifice to die for me so that you will become the bread of life. Brothers and sisters, we pray that we can understand the deeper meaning, the ultimate sacrifice of the Father to send His Son on the cross to be our living bread, to be our living God,
we can receive it with joy. When the music ministry sings, my brothers and sisters, let us ponder and reflect that we can truly receive Jesus, the living bread, that we receive the living God. I receive the living God, and my heart is full of joy. I receive the living God, and my heart is full of joy. Jesus said, I am the bread, needed one to give you life. You will partake of me, need never fear to die. I receive the living God, and my heart is full of joy. I receive the living God, and my heart is full of joy. Jesus said, I am the way, and my Father longs for you. So I come to bring you home, to be one with me from you. I receive the living God, and my heart is full of joy. I receive the living God, and my heart is full of joy. Yes, Lord. When we receive you, our heart is really full of joy. Salamat, Lord. Thank you for allowing us to experience and enlightening us that you are the bread of life, the living bread, the living God that we receive. And all of this, Father, we pray in Jesus' mighty name. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayong gabi, mga igso. Good evening sa Ay, tanan. gabi. May gabi. I'd like to congratulate this Sister Malo. Sis Malo, grabe jud imuhang kuat sis Malo oy. Jud ko kaagwantag jud nito, jud akong luha. Grabe jud ang presence sa Holy Spirit karon. Yang Wala nito, sis, ay, nagbaha. lagi mao jud, lagi ka na bitong feeling bitaw nga kanang gamay okay ka kanang when you say yes ba pag ana ako nga sige sis Luz ana wa jud ko kasabot pag anoint pa lang nila ako that day wala na ko kasabot hilak na jud ko ato daan kanang ganing feeling bitaw ka nga Loy kanang Ginoo baya niya akong giserbihan niya kanang ganing gamay jud kay kasi pananaw nimo ba niya kanang unsa di kanang murag imong feeling nga inani ha akong feeling kanang murag ikog nahadlo ko kay kanang lawat if kanang Ginoo baya na nya ako kinsa ra ko kanang mahatag ka na ko tanan ako ang best or ingon ana gani kanang di ko kasabot jud mahadlok jud ko kanang gani ang feeling nga inana siya kahuli gani nga dili lang ingon nga dili jud siya normal nga tao nga imong bitaw honestly lang ha unsa ra biya ni di ka kakita nako di ko kakita ninyo bisan pa magbasa ka or wa jud as in pero the thought alone bitaw nga kanang mingon ka yes Lord kanang mo commit ko nga grabe jud siya mo nakain ko ba nga Lord kanang buhi jud ka na jud ka di jud ka ingon lang nga naara sa mo hunahuna sa mo na jud siya nya like wa jud ko kapugong ganina kay you know for more than half of my life wa jud ko kay baw nga tagaan jud ay kog pahuway sa Ginoo mao na sisters and brothers I tell you lang jud ayo lang jud buhi ni Lord kay maabot ra jud ka sa time nga mo pahuway ra jud ka like totally like
still gyud ka nga still, and then ang nakanindot kay gamiton pa jud day ka ni Lord niya. Tanan makasabot na jud ka sa tanan sa imong mga hilak, imong dagma, imong sipon, imong laway, imong luha nga nag-abot tanan, makasabot na jud day ka unsa toy purpose. And now every time mag-share na si Sister Luz na po, i-confirm pag sa Ginoo nga mauni ha, mo na kung ingon nimo niya. Mo na ako karon honestly lang pag start na kog join din sa prayer meeting nato, like before pa katong online nagka-online, duha man jud ni kay ba man sila Sister Luz, duha man jud na akong gi-attendan nga kaning unsa ni ka community. Dako jud kay akong kuan niya. I'm really happy jud ba nga gibutang jud ko sa Ginoo diri kay where ni grow ko as a person, ni grow ko as pagka-mama, ni grow ko as pagka-anak, ni grow jud ko tanan. So mao na yung ako naabot ko sa point karon kamo sa jud, I know maabot ra sa jud mo dinaan right now kay bago na si Sister Luz unsa ko before og karon. And with that, Sister Luz, salamat jud kayo kay siya jud na voice ni Lord para nako. Every time confused ko siya jud na all the time ang ipahunghong sa Ginoo na gahian mo uy mao man akong giingon nimo. Every time mo storya si Sister Luz na murag mo wa jud ko duda wa ko duha mo judain ko. Aw bitaw the Lord no, thank you. Always yun na si Sister Luz o si Brother Raul. Thank you. Kay kung wala sila, di jud ko mag-grow. Kabalo jud ko, di jud ko mag-grow, o di jud ko mahawa sa ako ang situation before. And with that, Lord, salamat jud kaayo. Salamat kay Sister Mel. And kuan na ta, we're just instruments of God. And then Amen. I'd like to hear from Sister Malu. Can we hear from you? Can you share what you have felt ganina? Ha. Usa lagi na kumingon di, to God be the glory. Dili, kung ako lang, imposible kayo to. Imposible. Sakto gyud, kung imo lang gyud i-surrender tanan ba, kinsa ra man taon ko katong pag I think that was last week during our anointing before we start the prayer meeting. Pag ingon lang yun nimo nga, you receive a message na naalang ko'y i-message after the prayer meeting. Naagi pitik sa kundugan ko, ugoy, unsa ka ni, ako yun ni. During the worship, ato sige kong li na, may message wapain ko, ayay. Pero, nanggawas mi, every Saturday maguti kinami banding sa ako mga friends din so naamis kawas ato. Pag ingon pala niya, day, kumusta? Yung kung mauna yun Yung ko, Lord, naadjud ang leading ba? So, tinuod yun na, kaning anointing, kaning atong community ba is very dependent sa anointing sa Holy Spirit. To be honest, katong akong naaman ko'y guide during the worship a while ago, but hilig mo ko every time I worship, magpiyong jud ka natin, na magsagol na, tulo ng luha, tulo ilong. Muna mas may wala gyud nag kamera ka ganina. So lahi ra gyud niya kanang ako kanang naamag gyud ko'y fear, naagyo ko'y kakulba, pero kaganina gaan kayo. Kagabi nagpray gyud ko na ako jud na akong mga friends bang ay giti ka message mo pagkita ano ko ni Eva, wow kuan gyud to kanang manifestation gyud sa Ginoo. Giingnan na ako daan akong husband na gi-assign ko to lead the worship. Kay kabaw magigugkin sa unang igon. Ingko tabangi ko gang nga dili tama, dili ko matandog, dili ko ma-disturb. So that was I think Thursday night din gi-anointing ko ni Kuya o ni Ate Luz. So pag-ingon niya preserve the anointing. So naapay Friday morning. So gusto gyud ako i-preserve, you know what I did preparation. Inko Lord, imo na magyud ni. I stop kanang di ko mo ako ni abli sa akong Facebook. Although na yung mga message of family, wa ko ni open sa akong YouTube kaya ko gusto makabati og pati kay gi-preserve gyud akong anointing. So yesterday, grabe gyud kanang sungugon gyud ka ba sungugon. Wala ang akong husband ug ang akong son nang gawas mi kanang duwa sa park. Naabot lang gyud ang point nga gisapot akong husband sa akong anak. Unya pakakita ko nga gisapot siya sa akong anak, igo pugo pero kabaw mo
gipapauli mi sa Ginoo after. Niya ka nagi akong hibong kung anong kapoy mo gid ako lawas mura ba gipakatug ko. Giandam lang yun ko para dili na ko at bangan ang kasapot. See how God works? Unya, lami ka akong tulog. Niya, gipukaw. Nagpa-alarm ko og 6:30 kay para mag-prepare. Alas 5 pa lang gamatan ako. Niya, pero ko, Lord, ikaw na yun niya mo na sige ko just I totally surrender everything, Lord. Wa ko'y lain giingnan. Maski si Grace, naingon ako ni Grace, honey, just pray for me. I didn't even tell them na I'm gonna lead the worship. No. Even my family, I just told them to join the prayer meeting tonight. So, thank you, Lord. Thank you. Kita yun, if tawagon lang yun, just say yes. Bahala. Do not ever lean on your own understanding. Kaya ako, kabaw man dyan kung sa poor, kabugits. Pero, pang Ginoo na yung lihok, good. Thank you, Lord. Thank you, ate. Thank you, kuya. Amen, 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 amen. Mo na akong kuha na ng community ha kay kanang witnessing naman good ko. Kami ba being the elders, especially ato head servant kanang okay. I just like to share you one thing. Especially on a Saturday. Grabe ka-humble ang atong community. Saturday, wala na magbuntag, mag-payroll ko. After na, wala na. Focus na ko sa talk, unsa na siya, unsa na, mo na tanan. And our head servant is so humble enough. Nga siya may mag-atiman ako. Lutuan, hugas plato, tanan, just, aron ako makafocus yun. Nga, murag, pa-realize on kas Ginoo bitaw na, grabe no? Atong head servant, wala mo lead, wala mo hinani, pero the meanest, the simplest, iya kong sabihan, pakanon, lutuan, mo na, dahil nagkuan na, ang ako initubig, kani, andam na ni, ang kaning tubig init, kanang para katol sa karat, mukarat, hinana. It's just Jesus washing the feet of the disciple. Way dagang langas, way daghang kuti-kuti, watanan, nanghugas. Siya na manghugas, labi pag Sabado lang yun, Sabado. Mo na, ganina ba ito, gipakita ko sa Ginoo ba? Gipakita ko sa Ginoo nga, ang inyong head servant is, tuod siya mag-worship, tagsara na siya mutingog, ug kanang talk, kay ako magikuan, pero look at him. Akong gi-share ninyo kayo, di man gud mo kakakita. I just want to share to you kung unsa ning community nga gihatag na to. A community that serves, a community that say yes to God. Yes, pag anoint sa atong head servant, grabing hilak dito sa Capital Parish, kaya wa may kibaw unsaon, wa may kibaw unsaon ni pagda, pag pandemic, wa may kibaw unsaon nga ni, until such time nga niabot ni, nga nanatay duha ka tulo na ni sila ka moderator. We have one kanang worship leader nga ang tanan makaingon gyud nga dili first timer. Why is it? Why? Only one. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Walay lain yun. Mo na nga nindot kay itong community. Nindot kayo. Kanina, amang yun si ang barkada ni yes. Gizom jud na ako ganina. Mo na nga naamang yun si Ralph o si ang kitsingana ni Gizom. Awas iba. Yang gizom gyud og si Malo ba gyud kay ang tingog murag og si Hiling kay usually ati pag naakoy ka ng mga gipaampo no, I always like muagi gyud ko ni Eva, mo message ko ni Ralph, but kanati good na wa ko ka-dare og message nila, and I don't know why they're here. Thank you kayo, Lord. Salamat kayo. Yes. It's because lahi man good kun mo-pray ta sa atong kuan kay murong gutong ma-conscious. But when makurat lang ka, I know kamong tanan. I know all of you nakurat. Nakurat ta sa gahom sa Ginoo. Kay bao ko nga si Ralph nagtuga tanawa nga nagtuo gani siya si Ate Luz punto na nagtitingay siya nga si Malo. Mao na. This is the community that we have mga igsoon.
this is the community that we have. Ang impact sa tanan. Mo na kamo og na gani mo tingog ninyo bantay lang mo sa atong head servant dahil manaw na siya dong mo ko siya go mana ra man ko dong mao ni kanang prompting siya go dong sa boss man siya nga adi pa anya ra di pa. So ang atong community walay mo apply batawgon gyud same ni Jesus. Did someone else applied for Lord ako ha I want to be an apostle. Lord, I want to be a disciple. Did someone ni kuan? Wala. Same na to. Biblical ang atong gan. We just followed what Jesus did. Nanawag siya ang apostoles, gibiyaan ang ilahang trabaho kay ni follow og ni obey ni follow ni Jesus. Ang word atong gisunod. Ang paagi ni Jesus atong gisunod. Nangayo tag wisdom kung unsaon nato pagda sa atong panahon karon. Well, let us pray. Let us pray. Nga moabot na po nga napoy laing gospel sharer po nato. Sa ako nang giingon nato, we are not training anyone else. We are just coaching. Kung giunsa kumbaga ang 20 years, decades of experience, i-coach lang and then let it flow. Pasagdi. Awa ang impact, grabe kaayo. Tanawa si Elsie, tanawa si Sister Melanie, tanawa si Malo. Unsay impact? Coaching plus the power of God equals glory to God. Everything. Atong tagaan sa masipang pakpak ang Ginoo. Glory. All glory. Music ministry, to God be all the glory. Let us sing. To God be the glory. Kitang tanan, give glory to God. Kitang tanan. Be the Glory to God be the glory for the things He has done. Kitang tanan. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Amen and amen. Music ministry, Brad Melvin, Sister Malo, Sister Elsie, Sister Mel, to God be all the glory. Fruit of this community. Tanawa ang music, tanawa si Brad Melvin, si Malo, si Elsie, Sister Melanie, mauna ni bunga sa community. The reason nga nagpadayon ta kay namunga ang community, ni grow ang community, na anay daghang mga bag-ong nga panggamiton sa Ginoo, wa pay boundaries. Who would ever think na ang online prayer meeting makaproduce o mga online servants? Only by the glory of God. Sister Melanie. Yes, jud tinuod jud na sus grabe jud si Lord og makaambot di mas spelling. So before ta mo end sa ato ang prayer meeting karon, may I ask everyone to pray with me tonight for our last prayer. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, now and ever shall be, world without end. Amen.
before ta mo end sa tanan, may I request sa ato ang music ministry nga mukanta ta, i-offer na to for our very own Mama Mary. Kay dili man pwede nga wala si Mama Mary kay He is the mother of our own Savior. So may I request the music ministry to sing our song for Mama Mary. Holy Mary, now we crown you, honored Queen of all our race. Noble Virgin, may our tribute with your love and gain us grace. Ora pro nobis. Amen. Ora pro nobis. Amen. Sir Brown, may I request our head servant to extend his hand for our final blessing. With the anointing of Archbishop Palma to our head servant, Brad Brown, may God bless us. May God always keep us safe and warm na hinaot paunta nga dad-o nato ang tanang mga grasya nga atong na-experience tonight, ang kagrabe sa presensya sa Ginoo nga atong bawnon throughout the day, throughout the week, and spare ta niya whatever circumstances inaa. And with that, to God be all the glory. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Good evening sa tanan. Ipakita sa inyong camera, so beautiful. Amen. It's exciting, beautiful, beautiful. Ralph, welcome, ang imong best friend. My God, Ginoo ko, salamat, di matabang-bang. Mao na ni Ron. Nane, bantay-bantay mo, nane panaugon, basta kibaw na mo, nanagani mo text ninyo, mao na ni Ron. Bantay lang yun mo. Bangi sunod. Lain kay kuba, kaya sag tiil, mangurog, mamugnaw, ang tuhod. Okay, but in fairness ha, music ministry, Brad Melvin and the group, my God, grabe kayong anointing, grabe jud kayo. Grabe jud. Brad Melvin, ang connection ni Malo ganina og ni kamo ni sa music, mura jud mo ga-practice tinuig. But the connection, ang grabe ang Holy Spirit jud nag-join ninyo, grabe kaayo. So beautiful ang pagkanta, ang connection sa worship leader to the music ministry, ambot di mo spelling. Amen, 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 amen. As in good. Good night everyone. Good night Canada. Good night Australia. Good night Taiwan. Good night Leyte. Good night Bohol. Good night Cebu. Good night Negros. Good night where else? Right. Ha? Dubai, Dubai. Good night. Sino? Oh, Ay, di ay, doon na si Janet. Good night, Dubai. Japan. Oh, tanan. Thank you and God bless us all. Amen. Music